Oi babelok jalan dari duku Kalimamani gadang waron anak manggua mabe pasianan putih hari sadang patang-patang kiro-kiro di pukul 5 oh tuanai Rasuda elo udah joy itu dah kami bapujua bapak tangi babuai lalu bagamangkan pado bajoa jangan kandung elok la racun udah gia na anjui denai dinentanang pado menyeso kandung juai iya oh lalai oi cali ala dete bayar inyola mendapat serba 5 cie surang oi awak ba pulo malam kini bekonya bungkui awak kapulang iya dawaknya bungkui sangat dari bonak dalam hati nak dapat kabar kami saja dek dia terima pasang untung denai sabana malam